Ia, viia le Atua i lenei itula afiafi. Malo foi le soifua ma le lagi e mama. Fai foi ona tatou feiloai fiafia i luga o galugalu o peau o le ea. Ia, ona o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia i lana polokalame o le Laoai a le Tupu. I le suafa la manumalo Iesu Keriso, ia ou te ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa, ia i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Ia mai ai o mauga maualuluga seia oo i ona iu. E le faagaloina le paia maualuga lau o le talalelei i ona tulaga faalupea. E faatalofa atu foi i paaga uma lava a lenei auaunaga, ia aemaise foi paaga a le RCTV, ia e pei ona i ai le tatou galuega fai faatasi, ia e pei ona i ai i luga o le tatou TV 10, ia e pei ona i ai i Samoa. E faatalofa atu foi si a matou CEO, susuga i le faafeagaiga ia Mike Pureta ma le faletua ia Sara ma le nofo alo. Ia o paaga uma lava o lo o mulimulitai lenei auaunaga, ia e faatalofa atu ia te oe i lenei afiafi i le suafa manumalo Iesu Keriso. Ia ae faapitoa le faatalofa ma le faatulima ia i le faatamā, ia i le auauna po o le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Paulo Mikaele, ia ma le pulega o le RCTV Samoa, ia e pei ona tatou nutimea faatasi ai, ia aua lava le Atua ma lona Malo. Malo le soifua, malo le lagi e mama. Ia viia le Alii, lea foi ua tatou toe feiloai fiafia i lenei itula afiafi. Ia e faatalofa atu foi i uo ma e masani o aiga, ia o lo o faapena ona mulimulitai ia i lenei auaunaga. Malo le soifua, malo le lagi e mama. I le suafa manumalo la lena o Iesu ou te fia faatalofa atu ai i lou paia ma lou mamalu i lenei afiafi. A lau taitaiina tatou te tatalo, ia ona tatou faimea faasolo ai lea e tusa ma le tatou auaunaga i lenei afiafi. Paia lava oe, mamalu lava oe Tama, tau atu lava lou paia ma lou mamalu. O le viiga, ia tumau lava lea ia te oe. Faafetai i le ola, faafetai i le malosi, faafetai i lau faamalologa. Fai foi ona matou maua mai lenei afiafi, o matou feiloai fiafia ma si o matou atunuu, o matou paaga i luga o lenei auaunaga Tama. Ia ona o lenei faamoemoe po o lenei auaunaga i luga o upega tafailagi, o matou tiute fai mo oe ma lou Malo. Valaau Agaga Paia i lau faauuga i le meafaigaluega, sili lau faauuga i le faalogologo a lau fanau. Avea lau upu le Atua i lenei afiafi o se toe fafagu, o se toe faamanatu, toe faamalosi ia te i matou e le gata i o matou olaga auauna ma le tautua ia te oe ma lou Malo, a o matou tagata faatalitali le Alii e mo oe i so o se taimi e te valaau mai ai, a o tapena i matou le Alii e mo le ola e faavavau. Agalelei mai lau Afio Agaga Paia i lenei afiafi. Tumau ia te oe le viiga e matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. O lo o manuia ia le laumua i Wellington, na ia foi lenei aso, ia i lana faasoa, i le tau ua foaiina mai, ia talia ai le agaga o le faafetai. E viia ai pea lona suafa mamalu ma lona suafa silisili ese, Iesu Keriso lou faaola mo le tatou faaola, o lou Atua mo le tatou Atua. Amen. O lo o tatou savalivali lava ma tatou faasoa ia i le tusi a Amosa, taua i le e fai poto foi mafaufauga o le Tusi Paia, ia o le tusi o perofeta laiti e pei ona faataatia mai i ana afioga e pei la ona i ai le tusi a Amosa. Ia lea ua tatou ulufale mai i le mataupu e 7 e pei ona i ai lenei afiafi. E fia faaaogaina la le mataupu atoa lea lona 7 a Amosa. Ae lau faitauina se nai faitau ia e fai ma tatou tusi faitau lenei afiafi. Maua mai lea i le fuaiupu 1, ia seia oo i le fuaiupu e 9. O le tusi a Amosa i lona mataupu e 7, ia o lona fuaiupu 1 seia oo i le fuaiupu e 9. Ua faapea ona faailoaina mai ia te au e le Alii o Ieova faauta na ia faatupuina o Sea Kerise i ona faatoa tutupu ae o le vao mulimuli, faauta foi o le vao mulimuli ia, a ua mavae atu selesele gamutia a le tupu. Ona oo lea ina ua uma ona aai o le vao iti o le fanua, ona ou faapea atu ai lea, le Alii e Ieova e, ou te aioi atu ia e faamagalo mai. Pe tulai ia ia te ai Iakopo, auā ua vaivai lava ia. Ua salamo Ieova i lenā mea, ua faapea mai, e lē oo. Ua faapea ona faailoaina mai ia te au e le Alii o Ieova, faauta na valaau atu le Alii o Ieova, ia tauia i le afi, i le ua faaumatia le moana tele, ma faaumatia ai le tasi mea. Ona ou fai atu lea, le Alii e Ieova e, ou te aioi atu i nā soia, pe tulai ia ia te ai Iakopo, auā ua vaivai lava ia. Ua salamo Ieova i lenei mea, ma ua faapea mai le Alii o Ieova, e lē oo foi lenei mea. Sa faapea ona faailoaina mai e ia ia te au, auta ua tu le Alii i le aupā tusao, ua i ai lona aao o le fua faatautau. Fetalai mai lea o Ieova ia te au, Amosa e, se a se mea ua e iloa? I le ua ou faapea atu, o le fua faatautau. Fetalai mai lea o le Alii, faauta, ou te tuu se fua faatautau i totonu o lou nuu o Isaraelu, ou te lē toe sopoia lava. E faatafunaina mea maualuga a Isaako, e faatafunaina foi malumalu o Isaraelu. Ou te tulai atu ma le pelu i le aiga o Ieropoamo. Ia faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga. Ia tumau pea ia te Ia Lona viiga e faavavau. A o le tatou laoai a le Tupu lenei afiafi, ia e faaupuina faapea, o le tala faanoanoa. Aleluia. Ia, po o le bad news. Aleluia. Ailoga e te talia gofie ma ou talia gofie se tala faanoanoa pe a oo mai ia te oe ma au. Aleluia. Ae matamata i le ulutala o le mataupu le 7, o mea faigata e tutupu iā Isaraeli. O le mafuaaga lea o le tala faanoanoa o lea ua oo mai, ma ua faailo mai le perofeta. Aleluia. Ou te talitonu e te le talia gofie, so o le a lava le ituaiga tala faanoanoa e oo mai. Tala faanoanoa ua valaau le Atua i so outou, nei o tatou matua, o ni fanau, uso ma tuafafine. Talitonu tatou te le taliaina, ona ua mavae ma ua tetea. O se tala la e le mafai lava e se tasi ona tatou talia gofie, pe faafaigofie foi ona faaulufale ia te oe ma au. Aleluia. E foi nisi o tala faanoanoa ona o faalavelave ua tutupu. Aleluia. Nisi foi tala faanoanoa, ia o nisi o tatou tauaiga ua lavevea i taavale, se i tulou, ua oo i ai ni faigata ma ni puapuaga le maalofia. O tala la nei ua oo mai, ia, e i ai tala tatou te faanoanoa ai, e i ai foi tala tatou te le fiafia ai, e i ai foi tala e faatupu ai foi lo ma avea ma ma'i o oe ma au. E i ai foi tala e oo mai ua matuā nuti momoia ai lou loto ma lou mafaufau. E i ai foi nisi o tala e oo mai, aemaise lava tala faanoanoa. A o le tatou lava natura, na o tala lelei lava ma tala fiafia e te manaomia ma ou manaomia. A, tala faafiafia loto. A, tala e malie ai lou loto. A, e faatupulaia ai lou fiafia ma lou olioli. Ae leai lava ma se isi o a tatou tatou te manaomia nei mea e taua o tala faanoanoa. I le mataupu le 7 agai i le mataupu e 9, tusi mulimuli o le tusi a Amosa, e faaupuina faapea o tala faanoanoa. Ai o le mafuaaga lea o le faaulutala o le mataupu e 7, o mea faigata o le a oo ma o le a tutupu iā Isaraelu. Ona e i ai ia mo mea o faaaliga, ia po o lona faa-Peretania foi o le vision. O lea ua faailo mai i le mataupu lea 7 agai i le mataupu e 9, e pei e lima ia mo mea o faaaliga, ia po o vision foi lona faa-Peretania, o lea ua faailo mai i le perofeta o Amosa, e uiga iā Isaraelu. O faaaliga la ia, o faaaliga fai mai ia Amosa, o se tala e faanoanoa, o se tala e le fiafia ma faapena ona faatuia ai le auaunaga aemaise foi le totonu o le nuu. Ae le faapea foi ua tupu, ua nofo nofo faaali mai nei faaaliga ua faatupulaia ai le tala faanoanoa e mafua ona o Isaraelu. Aleluia. Ae o le mafuaaga lea na afio mai ai Iesu Keriso, le Alo o le Atua ma tuua ai lona mamalu. Ona i ai taimi e oo mai ai ua na silafia i ai taimi tatou te feagai ai ma tala faanoanoa. E i ai foi taimi tatou te feagai ai ma tala fiafia. A o lona afio mai, a oo i le taimi tatou te faanoanoa ai, lea la e fai mai ai lana tala, amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. A oo mai la tala faanoanoa, aua ne i avea o se tulaga faatupuina ai lou gasegase mo le tatou ma'i. A ia tatou talitonu ma faatuatua iā Iesu Keriso. O tala uma ia na ui mai ai lou Alii ma lou Faaola. O tala uma ia sa feagai ma ia, ae le i faatoilaloina ai o ia. Ae o tala ia na faatupulainaina ai lona lototele, ma avea ai o ia ua manumalo, o lou foi lea manumalo. A oo mai tala faanoanoa, tatou mafaufau ma tatou matamata, le a le faapogai, le a le mafuaaga, o mea e tutupu o le natura, ae o le manaoga aua ne i e faiaina ai ma tatou faiaina ai. Aua ne i o tatou nofoai ma tatou faapena ona faanoanoa umi ai, a ia tatou manatua na manumalo uma Keriso i tala nei na oo ia te ia. Ina ia maua lou fiafia, maua lo tatou fiafia. O faaaliga la nei e tolu, na mafua ai ona faanoanoa le perofeta. A le gata foi lea, o le faanoanoaga o le nuu. Amen. O mo mea o faaaliga, ia e i ai nisi o taimi e oo mai faaaliga ia te oe, ia a o lo o faapena ona e pupula ou mata se i tulou. E i ai foi nisi o taimi e oo mai faaaliga, ia pa o e moe po o simiti foi. O le mataupu la lea e fitu, aua e lima lelei faaaliga, mai le mataupu e fitu e oo i le mataupu e iva. A o le mataupu la e fitu, e tolu faaaliga ia e aumai ia i le perofeta mai ia Ieova, e faailoa i lona nuu. Lea la e fai mai ai le tatou faasoa i lenei afiafi, o se tala faanoanoa le oo mai o faaaliga. Aleluia. Po o se tala faanoanoa le iuga o faaaliga lea ua aumai. A lea la la tatou talanoa i lenei afiafi, faasolosolo atu ai le tatou mataupu. Ia, i faaaliga po o vision lea ua talatala mai i le mataupu le fitu. E tuu ai nisi faaaliga, e lima i ai faaaliga, ia e talatala mai i le mataupu e valu po o le mataupu foi e iva. I le fuaiupu la muamua e oo i le fuaiupu e tolu o le tatou tusi faitau, o le faaaliga lea ua faailoa mai ia Amosa, amen, le perofeta, o le faaaliga e uiga i se Aterise. Aleluia. O le galuega a se Aterise, lea ua faaali mai, na te faaleagaina le fanua. E le tioa la oo mai o le tala faanoanoa ia Isaraelu, ona o se Aterise lea ua faatupuina. O se Aterise latou te faaleagaina le fanua o lo latou tofi mai le Atua, o le mea e tua i ai le nuu. Aleluia. E leai se tasi so tagata soifua e na te manao e faaleagaina lona fanua po o lona tofi mai le Alii. Aleluia. A lea la ua sau le faaaliga muamua, faatupuina i le Atua, a le manu lenei o le se Aterise. O lana galuega e tusa ma le faaaliga, e tusa foi ma le finagalo o le Atua, na te faaleagaina le mea lea e mimita ai le nuu. Lona lua, e te maua i le lona lua o faaaliga, e te maua i le fuaiupu e 4 agai i le fuaiupu e 6. O le faaaliga lea ua faailoa mai i le perofeta, o le faaaliga e uiga i le afi, na te susunuina le fanua. Amen. Ae fai mai o le afi e ese le matua vevela. Aleluia. Fai mai lea e faaumatia ai ma faaleagaina ai le vai, vai o Palestina. O lona vevela lea, na oo ai foi lana faagaluega maemaea le afi, ia ma susunuina ai le laufanua. E le tioa ala faapea mai o se tala e faanoanoa ai. E leai lava se mea tatou te sulu i ai pe a oo mai le afi. Aleluia. E leai foi se tasi e manaomia lenei mea o le afi e susunuina ai soulaoa mo tatou fale, o a lava foi nei o tatou fanua, le tatou te le manaomia a tupu loa le afi. E tatou te tapa i vai ina ia aua, ina ia tineia le afi e aua ne i faaleagaina a tatou mea totino. Aleluia. O le faaaliga lona tolu, e pei ona talatala mai e le tatou mataupu lenei fitu, e te maua le fuaiupu e 7 agai le fuaiupu e 9. O le faaaliga e uiga, fai mai ua vaaia le perofeta, le alii o lo o tu i tafatafa o le aupā. Ae fai mai e sao lelei le aupā. Aleluia. Ia e te masani le mea tau o le aupā. Lona uiga po o se pamaa, po o le a lava le ituaiga pa, lea e matamata atu ai Amosa o la e tu sasao ai le alii. A o lo o i lona aao taumatau po o lona lima, ia le mea e tau o le fua faatautau. E masani mo mea o le fua foi lele, o la e uu i lona aao. E masani tatou i aso ia e faaaoga i taimi o le au nai fomai foi ia e o atu i tatou aiga, ia i fale e o atu e fua ai le mamafa o lo ta talii po o lo ta fafine o la e laitiiti. Ituaiga fua la na lea e vaavaai atu i ai ia Amosa, o la e uu mai e le lima e le alii. Vaai le liliuina e le toeaina e tusa ma le fesoasoani a le Agaga Paia le ituaiga fua faatautau lea. Aleluia. E le tiofa mai lea o le faaaliga lea mulimuli. E tolu i ai faaaliga. Ou te tuu se fua faatautau i totonu o lou nuu o Isaraelu. Lona uiga o lea ua fua, ua tuu le fua i totonu o le nuu. Ou te le sopo ia lava. Aleluia. E faatafunaina sau loa lea ma le u. Faatafunaina mea maualuga a Isaako. Le a mea ua ulufale mai ai Isaako i i tusa ma le faaaliga? Aleluia. Leaga foi o Isaako o lona atalii Iakopo, o Iakopo e ana le fanau nei 12. Aleluia. E faatafunaina foi le malumalu o Isaraelu. E le o talanoa i o i le malumalu la i Ierusalema. O le malumalu le ua fai ma malumalu i i le itu pito le i luga 10. Leaga o le ituaiga lea lea pe fai ai Amosa ma perofeta. O ituaiga e 10 lea i le north side o le motu, po le atunuu. O le latou malumalu, ae le i faia se malumalu. O mo le mea o le o le povi auro. Na fausia e le tagata lea o le tupu o Ieropoamo le atalii o Nepata, o le auauna a Tavita, ina ua vaeluaina le Malo, ona fausia ai lea e le tupu lea o Ieropoamo ia le fatafaitaulaga i i Peteli, tuu i ai ma le povi poa lea auro, ae ave le isi i luga i Tanu i le tumutumu o le motu. Tuu ai lea o le isi i ina pe fausia ai le isi fatafaitaulaga i luga o mea maualuluga, ae fau ai foi ma le povi auro, e ifo i ai ia le vaega le pito i luga. Ua Tanu e luga o le tuaoi ma Lepanona. A o Peteli e i lalo e latalata i Ierusalema. Lea la e tuu ai la i i. Mataulia o la e fai Samaria o mo latou laumua i le taimi lea. Le gata la ina fau ai e le tagata le tupu lea mo mea o fatafaitaulaga, e osi ai a latou taulaga i tupua. E osi ai a latou taulaga i le povi auro lea ua fai e le tagata, fai mai o le latou Atua. Amen. Lea la fai mai, ua tuu le fua faatautau. O la e uu e Ieova i lona lima. Fai mai lea o le Atua, Amosa ou te le mafai ona ou sopoia. E faatafunaina la le malumalu o Isaraelu, Mataulia o le uiga o le upu Peteli e pei ona vaaia e le tama o Iakopo i lana miti. O lo o i nei le mamalu o le malumalu, le fale o Ieova. O lea, o le faitotoa i le lagi. Ae toe faaleagaina, faatafunaina mea maualuga i Isaako, ae faatafunaina le malumalu o Isaraelu. Ou te tulai atu foi ma le pelu i le aiga o Ierepoamo. O Ierepoamo lona lua lea e fai ma tupu i le taimi lea, a o avea ai Amosa ma perofeta. O Ierepoamo lona lua, lea la e talanoa i ai ia le faaaliga. Le tioa la aumai le tala, e le o se tala e fiafia ai le nuu, e le o se tala e faaosofia ai le fia auauna o le nuu. E le o se tala e faapena ona o faaosofia ai le auauna ma talitonu ma faatuatua i le Atua. A o se tala ua oo mai, ua avea o se tala e faanoanoa ai le perofeta, e le gata i lea o le nuu, ae foliga mai e leai se popole o le nuu, a o lea la e popole ai ia le perofeta. Aleluia. A o le mea manaia ma le matagofie, ina ua oo mai ia faaaliga nei i le perofeta, talofa i le perofeta, le tioa o lona uiga o lona igoa o Amosa, o le avega, burden. Lea la ua avea le faaaliga lenei ma avega ia i le perofeta. Leaga e alofa le perofeta, o ia o le perofeta mo le nuu. O le tupu lea i ai o Ieropoamo, o le tupu e le talitonu iā Ieova lea e oo mai ai le faaaliga. O faitaulaga lea ua totofi i i, po o ositaulaga, e le o ni ositaulaga po o ni faitaulaga mai le aiga o Sa Levi. O ositaulaga na tofia e Ieropoamo, o i latou e fai ma ositaulaga i le ituaiga lea e 10. E le o mai le aiga o Sa Levi. Aleluia. Tatou te matamata atu la, ua le tusa ma le finagalo o le Atua. O le mafuaaga lea o le oo mai o faaaliga ma le uiga o faaaliga, ua avea ma tala faanoanoa i le perofeta. Ona e a? Ona e alofa i le nuu. O lea e tu o ia i le va o Ieova, le Atua o Isaraelu, ma le nuu. Faapena uma matua. A oo ina oo mai tala faanoanoa, a oo foi ina oo mai se manaoga e faapena ona faanoanoa ai tatou, e leai lava se tala tatou te va, leai lava se tala o se mea tatou te faia, na o le tatou tatalo lava ma tuuina atu i le Atua. Se tala faanoanoa ua oo mai, ina ia tafa le finagalo o le Atua. Amen. Maua se tali filemu mai ia te ia. O le galuega tonu lava lena a le perofeta sa fai. Ina ua oo mai faaaliga nei e tolu. Aleluia. Fai mai le tala, ona pau loa lea o le perofeta i ona tulivae, ua tatalo, ua aioi, ma faatoga i le Atua. Amen. Lea la tatou vaavaai atu po o le a se, leaga o lea ua tootuli le perofeta, ua aioi le perofeta iā Ieova, ua tatalo le perofeta iā Ieova. E uiga i faaaliga lea ua oo mai, ma le uiga o faaaliga, o se tala faanoanoa. E le o se tala e fiafia, e le o ni faaaliga e manuia ai le nuu, a o le faaaliga e malaia ai le nuu. E le o ni faaaliga e faaosofia ai le olioli ma le fiafia o le nuu, ae o faaaliga ua feagai nei la le nuu ma faigata ma puapuaga, ona o lea ua tulei mai le siufofoga o Ieova. Aleluia! Ona palasi loa lea o le perofeta i ona tulivae, talofa e, ua tagi ma aioi, faatoese le a lava le tuaiga, le iloa pe na ofu le ie talatala, ma asu le lefulefu, leaga o le tuaiga alu lea e alu i ai le perofeta, pe a oo ina matautia le faaiuga a le Atua lea ua folafola mai, o le a oo mai i le nuu. Aisea? Ifo i tupua le nuu, le talitonu iā Ieova le Atua, o ia o le Atua o Isaraele. Ua faamuamua le ifo i tupua, ua faamuamua lo latou talitonuga i mea o tupua, e leai ni manava, e leai ni leo. Lea ua osi taulaga i ai, ua fai taulaga i ai, ua ifo i ai. O le mafuaaga lea o le oo mai o faaaliga nei i le nuu. Aleluia. Lea la ua oo mai la o le vaavaaiga le faaaliga muamua. Pei ona tatou tautalatala atu ia faaaliga nei e tolu. O se Aterise, latou te faalegaina le fanua, o se mala i le nuu. Fai mai e na faaleagaina ai faatoaga. O faatoaga autū faatoa ka uma le seleselega. Fai mai ka uma le seleselega. Mataulia la uma loa le seleselega faatali i timuga, oo mai loa timuga, totō loa. Lea lava le faatoaga ua totō. Leaga o lea ua manaia le paʻu a le timu. O lea la ua amata ona tuputupu ae po o saito, po o mo mea o karite, lea lava le tuaiga faatoaga. Ae oo mai, ae fai mai o lea la faatupu mai ai ma se Aterise po o manu, latou te faatamaia faatoaga uma. Amen. O lona uiga, o le a leai se seleselega. Aisea? Leaga o lea la faaleaga uma faatoaga. O le mea e mapu i ai le nuu, e maua ai lo latou mea taumafa. Aleluia. E maua ai le seleni fai faatoaga pe a oo ina selesele. Aleluia. O le tamaoaiga o le nuu, o le tamaoaiga o le aiga. A lea la, o lea la faatupu mai le se Aterise, na te a, na te tineia, peia o le oo mai a le lega, ina ua oo mai le lega i Samoa. Oi oo mai a le lega, oo mai a i le taimi lenei, ua ese le tuaiga talo, talo lea ua maua ia tatou i Samoa. A ua me'i le talo sa masani mai ai tatou sa faaigoa o le talo Niue i aso ia. A lea ua maua e Fiti. Aleluia. Pe le iloa pe na o atu le au Fiti i o i Alafua faati. Aleluia. O le tuaiga mala la lea, o lea ua faaali mai ia Amosa le tulaga o le a oo i ai faatoaga uma lava a Isaraelu, aemaise a ituaiga nei e 10. Fai mai lea, ona tatalo loa lea o le perofeta. Tatalo, aioi, faatoga. Fai mai lea o lana, o upu o lana tatalo. Pe tulai ia te ai Iakopo. Ieova, pe tulai ia te ai Iakopo. O ai o le a sulu i ai Iakopo? O lea ua aumai le tamā o tamaiti o le fanau. 10 le fanau lea a Iakopo lea pito i luga. Ua le taua mai la ia Simeona, ua le taua mai Nafatali, ua le taua mai Efaraima ma Manase, a o Tanu ma Kato. Amen. O a lava le toasefulu lea, ua le taua, ua le tagi le perofeta ma tautau i ituaiga nei e 10, a ua alo sao lava le perofeta tau lo latou tama o Iakopo. O fea o le a sulu i ai Iakopo? Le uiga lea. O ai o le a sulu i ai Iakopo ona o lea la faaumatia lana faatoaga? Amen. O ai o le a alu i ai Iakopo? O ai o le a tagi i ai Iakopo? Ieova, aleluia. Aisea? Ua vaivai Iakopo. Ua leai se malosi o Iakopo. Aleluia. Faapena uma le galuega a oe tamā, tinā pe a oo mai ni faafitauli i totonu o le aiga nei a tatou fanau. Ah, faapena foi i totonu o Ekalesia, galuega patino foi lea auauna a le Atua pe a oo mai ni faafitauli i totonu o le Ekalesia, o le tali lava o le tatou o i o tatou tulivae ma tatalo. Amen. Ma i le faatauanau lea a Amosa i le faaaliga muamua e uiga i Sea Keriso. Fai mai le tali a Ieova, ua salamo Ieova i lea mea. Ua faapea mai Ieova, e le oo. Aleluia. Faapena uma le a lava le tala faanoanoa e oo mai ia te oe ma o le tali foi lea, o le faamanatu foi lea, o le faamalosi foi lea ia te oe ma tatou o ai o tatou tulivae. Ah, o le a? O le ata o le tatou tatalo, o le ata o le tatou faatauanau, o le ata o le tatou aioiga, o le faatoga, i le ana mea, e le ana le pule, a e mafai ai ona liuliu le tofa ma toe sui lana faaiuga. A lea ua sau le faaiuga e tusa ma le faaaliga muamua, ua salamo Ieova. Aleluia! Ua faapea mai iā Amosa, okay. Aleluia! E le oo. O se tala na fiafia ai le perofeta. Na aumai le tala muamua ua faanoanoa. Ae ina ua tali mai le Atua lea na valaau i ai, aumai le tali o le tali e faafiafiaina ai lona, lona mafaufau i le faaaliga lea muamua. I le faaaliga lona, lona lua e te maua i le fuaiupu e 4 agai i le fuaiupu e 6. Fai mai o le afi e faaumatia le moana tele. Talanoa i vai uma i totonu o Palesitina. Fai mai le faamatalaga, o le matautia o le afi lea le a sau, ma le vevela o le afi, o le a faaumatia ai vai uma i totonu o Palesitina. O lona vevela ma lona matautia o le afi, o le a susunuina ai ia le laufanua. Afai la ua sao mai oe le Saeakerise, ua le faataunuuina e tusa ma le finagalo o le Atua, ona ua lea ua fetalai mai le Atua e tusa ma le faatoga a lana auauna e le oo. Aleluia! Ona toe tatalo foi lea o le perofeta. Ah, mea lea, e tasi lea faamatalaga e ave o le mana o le tatalo. Mea vaai toe aioi foi lea o le perofeta, aioi matagi i le alofa mutimuti vale o Ieova, ina ia liuliu ai lana faaiuga. Fai mai le tala, Aleluia. Fai mai ia le perofeta i lana tagi, Ieova, i lou alofa mutimuti vale i nā soia ia. E tula'i ia te ai ia te ai Iakopo. Aleluia. O lea foi e aumai ai i i se faamalosi ma se lapataiga, ia ma se fafagu ia te oe ma o le auala ma le avanoa lea ua tatala e Amosa le perofeta mo oe mo a'u, le a lava le matuitui ma le faigata, o le finagalo o le Atua lea ua oo mai, ua avea o se tala faanoanoa ia te oe ma o le tatou paʻuʻua i o tatou tulivae. Vai sau le tali i le tusa ma le faaaliga lona lua. Ua salamo Ieova i lenei mea. Ua faapea mai le Alii o Ieova, e le oo foi lenā mea. Aleluia. Ia. Aleluia. Ia se tele o sa ta faatoaga, ae a oo ina ai e puaa e pei ona tele ai ia puaa aivao, ae taumafai le Malo e faaitiitia. O ai sea o le a toe fia faia sona maumau? Aleluia. Le a foi le taumafai atu, ae te ua oo mai se afi. E le tioa foi ia Iopu. Aleluia. Ina ua faataunuuina le tulaga na oo ia Iopu, mai e oo i ana lafumanu, na faaleaogaina pe na faaumatia uma. Faaaoga ai e le fili le au seepa, le au kaleteia, o le matagi mai le vao, o le afi mai le lagi. Vaega ia e tolu na faaaoga i le tiapolo, po o Satani, aua o Satani sa i tua o tulaga uma ia. Ea, e faaumatia ai le tamaoaiga o Iopu. Le gata ina ua faaumatia lona tamaoaiga, ae ua toe liliu ifo i ana fanau. Aleluia. Fasiotia uma le fanau. Aleluia. Ae oo i le vaega lona tolu, ae faatupu le mai iā Iopu. Aleluia. Ae faafetai i tala faanoanoa ua oo mai iā Iopu. Mataulia oo mai auauna ma tala faanoanoa, a ua faaumatia lou tamaoaiga e ala i le afumanu, kamela, o povi, o mamoe. Amen. Oo mai i fanau, e fai mai le tali a Iopu, na foaina mai e Ieova, a ua toe ave foi e Ieova. Aleluia. Ae o le tali a Ieova e tusa ma le faatoga ma le faatauanau ma le tagi a le perofeta. Fai mai ua salamo Ieova i lenei mea. Ua faapea mai le Alii o Ieova, e le oo foi lenā mea Amosa. Toe pese foi lea o Amosa i lona fiafia ma lona olioli. A la e eva a i le laufaumalu le nuu e le o popole a i faaaliga ia ua oo mai ia Amosa. Ae o lo o tu Amosa i le va ma le nuu ma Ieova, ona e alofa i le nuu. Tatou vaavaai atu lea i le fuaiupu e 7 agai i le fuaiupu e 9 o lona faaaliga lea lona tolu. O le fua faatautau. O le alii o lo o tu i tafatafa o le pa, na fausia i le fua faatautau. Lona uiga la, e leai, afai ua tu i tafatafa o le pa, e leai la se isi e mafai ona toe osofaia pe faaleagaina, leaga o lea ua i ai Ieova. Aleluia. Mataulia foi le pa lea na fai mai Satani iā Iopu. Pe tago la e aveese le pa na e te siomia ai lau auauna o Iopu, pe le fai fai ai Iopu ia te oe. Leaga e i ai le pa e siosiomiaina ai i tatou. A lea la e fai mai le faaaliga iā Amosa, a, o la e tu Ieova po o le Alii i tafatafa o le aupā, a la e uu i lona aao le fua faatautau, e fua ai le faatuatua ma le talitonuga o Isaraelu lea i ai, ae fua atua, a, tuga, ua matuā mamafa le latou agasala. Amen. Le fai mai la, ou te le sopoia la, ou te le toe foi mai i ai. A, aleluia. Fai mai la, na ai oi foi ia, ia le perofeta, ae pagā lea, na talia le faaaliga muamua, na talia le aioiga uiga i le faaaliga muamua, talia le aioiga e tusa ma le faaaliga lona lua, ae oo mai le faaaliga lona tolu, leaga o lea ua fetalai mai le Atua, ou te le sopoia lau tala. Aleluia. O le tulaga lea i le tofotofoina o Isaraelu, e i ai le fua faatautau, ae leai ma se salamo. Amen. E le tioa la a le tafa le finagalo o le Atua. Amen. E tusa ma le faaaliga lona tolu. Lea la fai mai ai, o le a faaauau pea ona ia tofotofoina Isaraelu ma fua i le fua faatautau. O le faamasinoga lea faalelagi. Fai mai lea, ou te le toe liliu ese ai. Ou te le toe liliu ese a ia te ia o Isaraelu lea, mai le faasalaina o ia. Lea la na faataunuu, tila mo e 7:21. Ae faataunuu loa le finagalo lea o le Atua i ituaiga nei e 10, o le faatafea ave i Asuria. Mea la e sao lea foi, ma tonu le finagalo o le Atua, ou te le mafai ona sopoia. Lona uiga, ou te le toe foi mai, ina ia faasaoina Isaraelu, e tatau ona faataunuuina le mea lea ou te talanoa atu. E i ai foi le mafuaaga e faatupu ai e le Atua mea ia te i tatou, o le mea tau o le faasalaina, faasala oe, faasala au, ina ia e salamo ma ou salamo i le mea sese lea ta te faia. Ona faia lea o le ta faaiuga fai, ma ta toe foi i le Atua. E aumai le faatonuga i o, aumai o ta luma e fai ai le ta filifiliga, a ta talia e auala i le salamo, ta tatalo i le Atua e faamagalo i taua, e liuliu la le tofa o le Atua. Ae na mafua ona faataunuuina i le nuu. Aisea? Se i aoaina le nuu ma ia faataunuuina ai le polokalame a le Atua i lona nuu. E faatafea i o, ae saunia taimi mulimuli e toe faafoi mai ai. Amen. E aoaina ai le nuu. Aleluia. Fai mai lea o le vaega lea, fai mai e oo le pelu i le aiga o le tupu lenei o Ieropoamo. Tatou matamata lea i le fuaiupu e 10 ma le fuaiupu e 10, e oo i le fuaiupu e 17. Ua sui ai loa i le tala. O lea ua toe maua mai, ua toe toa mai ia le perofeta e ala lana aioiga ia Ieova. Ua malie foi la le faatoga a le perofeta e uiga i le faaaliga a lona tolu, ua ioe i ai. Amen. Aleluia. Ua tafa le tofa i le faaaliga muamua, tafa le tofa Ieova i le faaaliga lona lua. Lea la e manumalo le lua. Ia ae tuu ia le tasi, amen, se i faia le finagalo o le Alii i lona nuu. Oo mai loa lea i le fuaiupu e 10 agai i le fuaiupu e 17. Tatou matamata atu. Amen. Ua ese la le tala. Ua ese le laupepa lea ua susue mai. Aleluia. O lea ua oo mai le tala, e le o se tala foi e fiafia ai le perofeta. Tigaina le perofeta e faatoga i le Atua ina ia liliu le tofa. Ae toe oo mai le tala lona lua, e le o se tala e fiafia ai le perofeta, a na o le tala e oso ai le ita o le perofeta. Amen. E sau le tala, ae aumai i le tagata e suafa ia Amasia. O Amasia na tofia Ieropoamu e fai ma ositaulaga. O ositaulaga nei e le o ni ositaulaga moi. Ua leaga e le tupuga mai latou i le aiga o Sa Levi po o le aiga o le au ositaulaga. Aleluia. Ae o ositaulaga na tofia e Ieropoamu e fai latou ma ositaulaga e feagai ma le latou tupua auro lea, po o le povi auro. Lona uiga la e te matau mai, e le e mo mea o ositaulaga le atoatoa ma le faapaiaina, leaga e ifo i tupua. Lea la ua sau le savali. Lea la ua fai le tala a Amasia le ositaulaga ia mai i Peteli. O lana savali i le tupu o Ieropoamo la lea lona lua. O le savali ua faapea mai, ua fouvale Amosa ia te oe ma le aiga o Isaraelu. Lua, ua le lava lava o onosai le nuu i ana upu. O upu a le perofeta o Amosa la lea ua fai mai ia ia Amasia ua fai ma faasoesa ma ua tiga ai le nuu. Fai mai upu o le perofeta a Amosa, e maliu Ieropoamo i le pelu. Lua, e matuā taitaina Isaraelu faatagata o taua ai lo latou lava laueleele. Amen. Lea la ua maua e Amosa ia le savali lea ua aumai le ositaulaga lea. E iloa lelei lava e Amosa, o le ositaulaga lea, e le ni ositaulaga sao mai le Atua. O ositaulaga lava a Ieropoamo, ona tali loa laia lea o Amosa. Fai mai ia ia Amosa ia Amasia. Oi, o Amasia ia Amosa, le tang, o le vaega lona lua lea o le savali. Le tagata vaai e, alu ia i nā sola oe i le nuu o Iuta, ma e ai ai lea mea, ma e vavalo ai. Ae aua e te toe vavalo i Peteli, auā o le malumalu lea o le tupu, o le maota foi lea o le tupu. E le gata o lea ua ave lana savali i le tupu o Ieropoamo ua faasoesa le perofeta, ua le fiafia le, ia, le nuu le perofeta. Toe fai mai, sole, toe foi ia Iuta. Ua foi le tama lea o Amosa e sau mai Iuta. Lea la e fai mai loa le tali a le perofeta. Aleluia. Fuaiupu lea 14. Tali e le perofeta o Amosa ia Amasia le ositaulaga i Peteli. Ou te le se perofeta a au nei. Ou te le se atalii foi o se perofeta. Ae o au o le faga manu, lona uiga o le leoleo mamoe, o le fai faatoa, o le fai lafu manu. Amen. Toe o au o le tagata galue sukamolu. Ae ua avea au e Ieova, sa ou mulimuli le lafu mamoe, ma ou faapea, ma ua faapea mai Ieova ia te au, Alu ia oe inā e vavalo i lou nuu o Isaraele. Lea la ua faamatalatala pe ua tali le perofeta e tusa ma le savali a le tagata ula lenei o Amasia. Fuaiupu le 16 seia oo i le fuaiupu 17. E aumai foi le tala ia Amasia, e le o se tala e fiafia ai le perofeta le faalii ai o le perofeta. A na latalata ane ia Amosa se manu ua lavea i le tau o Amosa. Tali loa lea. Fai mai loa lea o le fuaiupu le 16 ma le 17. O upu a Amosa le perofeta a le Atua ia Amasia le faitaulaga, faitaulaga sese le taumafai e taofi le valaauina o le perofeta a le Atua. Muamua, e avea lau ava e fai ma fafine faitaaga o le nuu. Lea la lavea fua la si tinā. Lua, e pauu i le pelu, pauu lau fanau tama teine, tama ma tama i le mata o le pelu. Lona uiga e fasiotia i le pelu le fanau. Lea ua amata ona faaletonu. Fai mai lea, o ou fanua lea e te maua ai, o le a faoa ma vaevaeina, e te le maua se mea. Fai mai foi lea, e oti oe i le nuu leaga. Aua foi lea la faatafea, na oti ai lea i o i Asuria. Fai mai lea o le lona lima, e matua tafea Isaraelu ai lona laueleele. Aleluia. Ou te iloa la na matua taulelei upu o le perofeta. Ua avea nei la ma mea, ma tala e faanoanoa ai Amasia. Lea ua lavea fua le ava, lavea fua le fanau, ua atu uma ma ana mea totino ona o le a? Taumafai e tineia le valaauina o le perofeta. O a ni tala faanoanoa e oo mai ia te i tatou? Leaga o le natura lea o le olaga. Ae faafetai i le perofeta o Amosa, o lea ua tuuina mai ia te oe ma au le tali ma le auala tatou te o ai. Amen. Tatou te saili iā Ieova, tatou te faatoga iā Ieova, tatou te valaau iā Ieova, ina ia fesoasoani mai, ma tali mai, ma aveese tala faanoanoa. Ae a? Ae fanau mai ni tala fiafia e faatupulaia ai lou faatuatua, faatupulaia ai lou fiafia, faatupulaia ai lou talitonuga ma lou faatuatuaga i lou Atua. Ia Samoa, o le tatou taoai lea a le tupu i lenei afiafi. O mea ia e tutupu i le soifuaga o tatou i ai, ma le natura o tatou i ai. E i taimi e te feagai ai ma e faalogo ai i tala faanoanoa. Ae faafetai i le perofeta lea ua faataatia mai le alafua mo oe mo au. A oo mai tala faanoanoa, o le tali ia o ou tulivae mo tatou tulivae, tatou te faatoga ai ma aioi i le Atua o le ana mea uma, o ia o le tatou puluvaga, o ia o le tatou faaola, o ia o le tatou fesoasoani, e tali ia te oe i mafatiaga e oo mai ia te oe, ona o ni tala faanoanoa, ae liua tala faanoanoa i le tala fiafia, ina ua tali mai le Atua iā Amosa, e le taunuu, e le oo. O le ata manino foi lea o oe ma au i lenei itula afiafi. Faafetai tele Agaga Paia i lau upu i lenei afiafi. Toe faamanatu o se toe fafagu ia te i matou. Matou te feagai lava ma matou faalogologo i tala faanoanoa. Le Alii e, a matou maua le auala lelei, pei ona aoao mai lau Afioga lenei afiafi. O lo matou valaau lava ma faatoga ma aioi ia te oe, aua o oe o le pule aoao e suia ai tala faanoanoa e avea ma tala fiafia ia te i matou, ina ua e tali mai ia te i matou, o oe lava e malie ai o matou manao i mea lelei uma. Faamagalo i matou, maualuga sou viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia Samoa, le a foi se gagana ua le tautamali i lau faafofogaaga, ia e matua atu i ina. A o le manaoga, ia, o le laoai a le Tupu, ia e saofai ma ou saofai Ia e alaala ma ou saofai i le nofoa o le laoai a le Tupu, la e faatali mai ia te oe ma au. A o le auala tatou te oo ai i le laoai a le Tupu ua tapenaina e Iesu Keriso i lana tausamaaga i le lagi, o lou taliaina o ia e fai ma Alii ma Faaola. Ia, mai ia te au nei, mai le Laumue Ueligitone, ia, ou te faapea atu, manuia tele lenei afiafi, tofa soifua.